Sut mae'r bwyd? Yn gwell na mam. Sut mae hi? Mae'n iawn. Fi wedi gorffen. Gael mas i ware, please. Wel, iawn. Ond bydd nhw ofalus achos ti'n nabod y fam. Tisha squash. Dwi'n just yn rhaid te. Yeah, please.
Okay, people. So, Ydy jelly yn neis? Ie. Ydyn teimlo'n well? Ie. Pa gweithio mam? Na. Y surprise bach I ti oedd wrth fi. Co. Co. Yes, after do it. Oh. Ti'n hapus nawr, ydy? Dim yn trio, wedi dysgu dy dad I chwarae bydrod blynyddoedd nôl. Do. O, ti'n fel Ryan Giggs. Qui? De qui? Clem de qui? Paid cadw dy fam. Ja.